Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang di pangidul-duli na kita sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ketnat na ditabuk yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan ang mapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. Puneretan kaka. Ngayon nga orasyon amin gagayem, shout out para kanipagayam Leticia Valerio. Ken kadakay amin anaya tamang tartarabay iti drama tayo nga unay daytan kaka. Pagyamanan mi unay dayta gagayem. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Tumanong taong. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Nay, si kamot gayam ti masabat mi addaw. Da kayo gayam tina, nanabiray. Wan barok. Papanan nyo nga eh. Ay mapan kami ija ilikin ni amtibiring. Adda mapan mi kitaan. Di mo nga may nagparparangan da dya tao. Mapan mi kitaan nun ang lukat iti pwesto na. Nalipatan na kami nun to obligasyon na. Idag ka sa pulan, agkarasublikin na ante. Ay wan gayam, adda ka din pamilya mad daw. Kunak no silpo pala ti istoryam ti bagam. Silpo tagsasao akpay mo laang. Damdamagak no dan pamilyam. Dananang kantatang ati pamilya. Ay, baro ka pa eh. Apay, di mo mapanunot ti makiasawa. Tapno dan tumutan ka bukbukuda nga pamilya. Siga nga eh. Anda ka din pamilyam. Awan pa'y mo ta, agpadatan. Anyat kukum nga eh. Makiasawa ka na, tanay. Panungpalan taon. Awan pa'y nga nun. Sos, mapantaki din ta ni Aldawon. Amin mo laki dia masabat tan ket katungtong just kay. Day tan ka. Nabayagan kayo anapan ni palingkay. Kasano, ket amin na masabat may tungtungan ni Tina. Kababain mo't no saan tayo pansinan dagiti amamu tayo anti. Pansinam ngem saan adatay tungtungam. Isi mamlaeng nalpas. Wano agtungod ka lang iti masabat mo, mabalinay. Mas daawak Oray ko manutungtungan na laita pagbiit. Saan ta makatawanan na makisarsarita. Kas lama la announceran kas kada investigadoran at ila madamdamag na ngamin. Ay nanti, saan nadakas tayo jay? Di na pala narwam kanya. No naira na ngagdardaras kayaw. Isam lang ti pamayam kadag iti masabat mo. Maawatan dan da jay. O naidaytan kaka. Anya ti una ang talutun antay. Di ka no angkel mong tagluto. Tajay kaya namot asidaan ti lutun na. Anya ti kaya't mo asidaan angkel. Ay na, buya amlatan. Di ka nagdamdamag. Kung saan tumulong ka na mangisagana kadag iti kasapulan na Ricadaw. Anya Ricardo ti saganak angkel. Ricardo ti panggisaa. Kas kumiti bawang, sibuyas, laya, paminta, kendaduma pa. Ay, amo kung tilutun niya angkel. Adobo. Ay, oray, anya ditan. Basta sagana mo daw iti Ricardo. Kan iwaam taon ti karnay. Un angkel, ngam amo angkel. Adya malagip ko. Ay, saanan? Saan mo nga istorya tanay? Matak-tak ti trabaho. Mapan kayon kanya ante medya salas, tayo kayo nga agistorya. Aguma kayo nga agtong-tong ijay. Ay, jak laki di kayat ti tungtungan ngawan serbina. Ta napatag ti oras kanyak. Iso ano diyo kayat? Saan mo ti di adakas ti bagak? Istoryam taon iti sabali at tao. Mangkita ka iti istambay, ta iso ti istorya ami ti makataway. Ayun ay daytan ka. Naimas to'y sida tayo antay.
Ay talaga mo ta na masilut-lutun mi kinangkel mo. Talaga bungsog tibagit no kastulaan. Anli rice ko naman. Ayam saan na kaya't asawan nga agbuslon tayo. No nabusog tayo agad hostan. Kastalang na ita. Madi-mati mamutik-tik ta sana mapalpaan. Kan kinarawa tikas jay. Amuyaw, uncle. Ang istorya ka. Ni Nana Berta. Awan laki, di lamang mga tararamidan na. Iso bimsog ti bagina kasla dram. Limo, boy ti kasaunay. Anya nga ita, awanan ti umanay kadagiti lupot na. Kan saan pa yun na makapag na arthritis iti kinamanangan na. Saan lang kami na 5 times a day ang mga no di pa 7 times. Agasang mga rita. Itay pay, nga ako'y daytain na pwede tapinggan mo. Ngam di mo lama isubon. Adon tinasaritam. Kandandani kamin malpas amangan. Idinto tasika kene. Demon sapay narugyan tinagsubo. Amo yung amin ante. No rinugyak tagisubo. Diritsuritan. No indumog ko. Awanan, titinangadan. Subo daytan na diretsaw. Unay daytan kaka. Ay, madimot ay ti may sa abalasang tikas ta. Nagalas nga awagan na kati miron abim mababaihan. Wunmat ngagpaisaw. Masapol nga agdisinti kamot aamangan. Kaisumat. Sana mo amamol. Urayot pa ingot mangal-ngal ko tikargat tingiwat ko. Kas iti daytan ay awan good manners and right conduct mo no kasta. Ngamin agsasaw ka anapon no tangiwat mo. Malipasa ngamin kibaga. Dak pala baga asakos angkal. Gusto ano sa malalip ko. Ibagalas na. Madimot ito manong tao nga mangmangan. Tadakas. Ano na kumamot ti pagdaksan na nga angkal. Sana mga gakarami di dakas. Amaw no apay adakas. No napuno tangiwat mau sa sumanao ka. Maipugsaw. Wano maispalan ka. Wano magsatpay kidin at aangis ma. Detan ka. Dak pa nakapuot mo, tati magsatan iti angis sa may ispalan. Apay may bagam ay. No nagpulat tamakan iti karabukob mo. Pulatan namutan ti aangsa. Bulon namutan ti panakaustal mo. Ay, nadaytan kaka. Apay, di ka mapanagtrabaho itatina. Mangkita ko na ti sa bali at trabaho, angka. Apay nga kat no nagsaya ti trabaho may pabrika. Amo yung matun kanya. Diyak kaya ti main intriga. Taamangan no may law anak ka tumibab iti tao. Unay ka ta tumibabay. Amaw, ti may nga empleyado, masapol ang napakumbaba. Amuna ti makisama. Saan na atutupan nagitap apera. No tutupam tikas jay, agbalin kamutay nakas kadakwada. Ay, kababain. Kanayon nga main, akas la tagtagibas si tanda launay. Katakatawan daki din. Akas la dala sino anadalo sa tatao. Nagmumurang dang tupay. Murang, in and out. Apay ngamin aya, nga intriga enda ka ako lang. Di kaya't da ngamin kat awan pinansinan. Awan tinagaryan. Kat saan mo tamabalin kanyak day ta, angkal? Tasyak jay tao analay nga makisama. Kain mistoryak, ti pada ka tao. Tapno saan da mabureng. Amo kaon. Jay kunam analaing ka makisama. Saan apan nakisama day jay? No dikit nalaing ka makitong taong. Sa maburing da. Baliktad mo timbaga, mangkal. Istorya ak nga rod ida. Tapno saan da mabureng. Ngam panawan da din. Sada katakatawaan. Naggana sa pagtitimugan dagiti mugmuging da. Nadaytan kaka. Ay nainsan, imbag man tawan ti intrigero iti trabahom. Siyak, amin da. Manang lais, kun managtagibas si dapay. No, kumita da, kaslada kumilaw. Ay na, agtaptap pala langin san.
Ngam no siya ti mapaluksaw da. Talaga pagririg po na kita. Diyak laki di man anusan ti kasya nga arami da. Nagalas, si Mero, ang asama na ta. Imbang kamot to ninsan. Dahita, ti dildilawan ti tao kan kainsan. Tano narugyam ti agistorya. Saan kan amalmalpas? Anlitong taong. Ayun ay daytan kaka. Iso pa ki di daytan ati kabutang ti lalaki kan ka. Imbus nga armunda ka. Saan? Taawan mo't gundaway na na mangipek sa ti ayat da. Ngamen. Saan ka ngagpabagay? Bagim aminan. Unay daytan kaka. Sika magayam tanda dito waiting shed daw. Apa agpaili ka? Why? Taaday nakgatangay. Nagbayag mo taguray ti lugan dito eh. Makabanog tagtatadar. Uray agtuko ka, mabanog talagtamat. No, awan jur uray mapagluganan. Apay mo dagita lugan? Tano ka sa pulam kawan? No, saan mo ka sa pulam nagsasarunuda? Makapasuron na talaga. Paturay da madaldalusong ti tao. Sadan to, paglilinulote na kasla sardinas. Kasano mga data? Iso adakkel ti tsansa dagiti pikpakit at tao nga agkaot iti bulsa kada bag tasin nardinas mga men. Ay, anya orasan? Ay na, itay kan sapay nga gururay iti lugan mo. Di mo pa'y lakit impagpag na ta sumabat kan. Magmagnatan saan, kabayatan ti panagis-istorya ta. Ay, awan ati na. Mabanugak amag na. Mabanugak pa'y ngagsao. Mabanugak pa'y adumngagkan ka. Ay, unay detang kaka. Mabanugak asamang sango kan ni Tina na. Ay, amo kun no apay. Tungtungan na kangamin anya. Nasa uyaw, di na lamay kat tikas diyang ugali na. Makarengreng. Sapay sinter no mabagbagaan. Di na maaklon iso gumura. Narigat tikas tanana. Masapol adumngeg iti pamagbaga tapno ma-improve na ti madya kababalin na. Kas iti dayjay. Mas daawak Saan nga ta mabambanag at tumanong taong wano sa manaaw? Ay na, pag-aayat ng tupay. Kasanulangan no adan to nasawa na. Di pa ikat isulatan ti dengdenggen ti asawa na. Mas daawak No, pangalalaan na itinagadong ay baga-baga na. Ne, iso ti sumungad. Ay, panawan ka na doa, tasikan ti sumangukin ni Tina. Ay, sapayin jak na itukot jay earphone kaw. Agawid ak mo ito na, tama ba nuga ka sumangukin ko na? Unay detan kaka. Ay na, uncle, aday baga. Nasabat ko itay ni bakit isa. Nalipatak mo ito tayo imbilag kaw. Na, insiwot ni uncle apimanaw. Pagtugawak mo pa dito sa alas na nabanuga ka. Amo minsan, no awan ka no tinanatayaw, mabanog tayo mo, kasi ti makina. Iso masapul mo tinana, tasaan tayo ngarod ang makina. Kasi tinaminsan, istorya man kang kainsan, tapno amom. Umayak aginanabit dito sopa. Ngam saan gaya mo na, nalipatak. Inang mapayalag. Nagpartakan ni Madayo. Unay daytan kaka. Apay ngagtartaray ka lakay. Itartarayak ni Tina. Apay aya, agkinkinat sir kayaw. Uno aghide-hide insik kayaw. Apay ubing ababasayt. Nan-ob na ababday da imbagam bakat. Marengreng kitingiwat na. Makarengreng kada makauma. Sana makay na tilapayag no kasta. Kasta mo lati ko na ni Gerald, di tayo masabat ka. Ay, unay daytan kaka. Ay, antay! Adi ba nga? Ang muyo da, Victoriano kan Salome. Ala, nagsina da magaya mo. Gapulangi ti panang dadaal. Awan la nakapanunumutan ka nakwada. Mabalinda mo ta pagsaritaan dagiti bambanag. Gamintulok da ki na madadaal ti estado da. Nusyak da da ako, urnusot ti amin. Ang nusan na maurnos. No, saan apaurnos si partner ka? Oh, saan ko nga ipili ti bagik? Ha? Ti malyawak lang iti likudak.
Awan mo ni auntie ti sangok. Ay unay daytan kaka. May amangan tayaw, aday pakpakauna. Ay aday baga kangkol. Napatag da ito. Ikot amangan numalipatak. Nujak pa'y lay baga. Pagsawan nakmampay na. Awan, di sumalingbat ka na kayaw, tapno na nayas ti amin. No papanganan, awan ti sumanaaw, tapno awan maltutan iti panganan. Buwan mo ta talaga. Good manners sa makuna. Di na balasang ka. Ikatemaw, ti kasta kababalain. Jay tumanong taong iti ures sa dinong ayan mau. Dakas ti kas jay. Iso nga ruda panawan da kan tadakas da jay. Mauma, wano maburing ti tao ken ka. Saan mo't anapatag ti tongtong mau, wano tongtongam. Gusto, ti ko na ni uncle mo balasang kaw. Awan kastay na ulimik a tao. Pagkamalanda ka pa'y di at chismusan mo kasta. Awan lakot tong-tong. Saan mo nga mo ti panunot kang rik-rik na anti tao akasangsangom? Saan ka tumanong-tong? Di mo amo no nasakit ti ulo na, wano ada napadaga pampanunutan na, kat madisrap. Saan mo asinsintiran day tao, tapagsaya ata, amtina. Pudno dayta, anak. Dayta kinalaing mo at tumungtong. Kat mabalin pa'y apaki-apaam no maumadakin ka. Pabainanda ka, nga isuntumot ti paki-apaam. Panangisakit kan ka dito insan. Napanunot da ka kasarita, kaysa itartarayan da ka. Isa di na kam kumagurguraan, ha? Maawatan kayo, insan. Uncle, auntie, kat, dispensarin da ko na, nawan preno tingiwat ko. Kunak no okay lang ka da kayo, kanitipada ka tao. Nalas magayam ti kasiyay, agyaman ak ta kinasarita dak. Sa anak taw na sumanao, wano tumanungtong. Tanaalas magayam, pare ti sabsabalay. Saan tong? Unay daytan kaka? Oh, tangayin ka rin, masaan ka na tumanong taong. Mabalin tayong arudan ti mangan. Wala. Malay mangantay nga rudan. Kaya ti kasta, pagsasaritaan nagiti bambanag, saan kat nga itarayan? Tano itarayan, awan pan nakaornos na. Ken nasaya at tay tao nga open-minded wano man nakaawat. Tapno nalaklaka masulbar dagiti bambanag. Ala, nasaya at mait no kisayamon ti kinamanagtongtong mo, tina. Tapno dida marengreng, ken tapno dida kay tarayan. Litan gagayam tinagipusan ti pakasaritaan anapaulawan. Tumanong tong. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin ka ay panangtarap.